عسلامة ومرحبا بكم. اليوم باش نتعرفوا على الكوندنساتور. Qu'est-ce qu'un condensateur? باش نتعرفوا على السيمبول نتاعو et on va découvrir ensemble plusieurs types de condensateurs, bien sûr plusieurs exemples aussi. تابعوني. ربما تتسألوا ساعات وتقولوا يا اخي هل لي كومبوزون الكترونيك وين نستعملوهم؟ وين نلقاوهم جينيرالمون في دي كارت الكترونيك كيف ما اللي قاعدين تشوفوا فيهم توا. لي كارت هذوما موجودين في كل ما هو اباري الكترونيك، تليفون، تلفزة، ماشين ا لافي، كوموند. دونك pour assurer le bon fonctionnement تاع les appareils نلقاو فيهم plusieurs composants électroniques كيف ما par exemple الكومبوزون اللي تعرفوه وقريتوه برشا اللي هو لا ريزيستانس، وكيف ما الكومبوزون اللي باش نقراوه اليوم اللي هو لو كوندنساتور، واللي عنده برشا اشكال كيف ما هذا اللي شفتوه توا والا هذا زاده والا برشا اشكال اخرين باش نكتشفوهم مع بعضنا. من شنو متكون الكوندنساتور توا؟ الكوندنساتور en fait متكون من deux armatures conductrices يعني des plates conductrices et un diélectrique. اش معناها؟ شوفوا معايا التصويره هذه. Donc لاحظوا لهنا عندنا une première armature et une deuxième armature, deux armatures qui sont en parallèle et qui sont conductrices. Donc l'ola c'est une armature 1 et armature 2. Les deux armatures sont conductrices. Donc يعديو تيار الكهربائي. Par contre عندنا une deuxième partie بيناتهم بين les armatures 1 et 2 اللي هي une partie isolante اللي نسميوها un diélectrique. البارتي هذه c'est une partie isolante donc ما تعديش الcourant électrique. OK? Donc on résume, un condensateur est constitué de deux armatures conductrices parallèles, armature 1 et armature 2, بيناتهم un diélectrique isolant. On définit donc le condensateur. Un condensateur est un composant électronique constitué de deux plaques conductrices appelées armatures et un isolant électrique appelé diélectrique, qui peut être le diélectrique هذا ينجم يكون de l'air, de la céramique, du téflon, du polystère, etc. Et là, le type de condensateur diffère. Donc, vu la définition, le symbole d'un condensateur est le suivant. Donc, c'est le symbole d'un condensateur qui il fait mettre en relief la première armature, la deuxième armature ou l'espace اللي le diélectrique. لاحظوا donc que le condensateur متاعنا est un dipôle. شو معناها dipôle؟ donc il est composé de deux pattes كيف ما la résistance مثلا. donc تحطوا من مشير هذه ولا مشير هذه تقلبوا ما يقلقناش. sauf que فما d'autres exemples de condensateurs. un autre type يتسمى un condensateur polarisé اللي symbole متاعو تلقاه كيما هكا. Donc symbole هذايا لاحظوا qui fait apparaître le signe plus. شو معناه؟ معناتها الكوندنساتور هذا فيه une armature qui est positive. هذه الارماتور هذه donc البات هذه يلزمها بالسيف تكون مربوطه في par exemple اذا باش نربطها في باتري يلزمها تكون مربوطه بالبارتي بوزيتيف نتاع الباتري. Donc ce condensateur là est un condensateur يتسمى non polarisé. Et ce condensateur-là, voilà, ce symbole, il s'appelle un condensateur polarisé. Je معناها polarisé, يعني il a deux pôles, عنده pôle positif ou pôle négatif. الكوندنساتور هذا كي باش تربطو يلزمك تنتبه منيح كيفاش باش تحطو في السيركوي نتاعك. خلينا نشوفو توا quelques exemples réels de condensateurs. Voilà à quoi ressemble réellement donc un condensateur. فما plusieurs types, فما le céramique, فما le métallique, فما le condensateur chimique. Donc plusieurs types. لاحظوا لهنا في les deux types de condensateurs هذوما بالنسبه للكوندنساتور شيميك هذايا ولا الميتاليك هذايا لاحظوا لهنا فما لو سيني موان كيف لهنا عندنا une partie colorée. زادا les pattes ils sont pas de même taille واحده اطول من واحده وهذايا pour dire que c'est un condensateur polarisé. donc attention في الكابلاج نتاعك عنده بورن موان هاكي مجمرينها والا بورن بلس كيف. par contre في التيب هذوما par exemple ce condensateur céramique لهنا كيف les pattes نتاعو ما عندناش مشكله قد ولا ce type de condensateur là. donc لهنا نحكيو على condensateur
polarisé. هنا condensateur non polarisé. Pour la suite du chapitre, donc تابعوني في الفيديوهات القادمين. Merci.